A hmaisabik ah kan biak kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zumnak kong he pehtlai in Pathian bia i ruat ṭhan hna usih. Rom dal 1 cang 17nak. Thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he a remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih zumnak thawngin Pathian he aa remtermi cu an nung lai, a ti bang khan Pathian he i remnak cu a hram in a dong tiang zumnak thawngin a si. Midang pakhatkhat nih na ruah lopi in bia in hal tuah sehlaw, cu biahalnak cu atu ah hin na nunnak hi chikkhatte ah lak va si sehlaw, na thlarau hi hell ah maw a kal lai, van ah dah a kai lai, tiah in hal sehlaw, zeitindah na leh hnga? Jesuh ka Pathian a umnak vancung khua ah, tiah fiang tein na chim ngam hnga maw? Na ka in chim hmanh sehlaw, na lung chungah tah lungawṭawmnak na ngei lai maw? Zumnak kong he pehtlai in tuan deuh ah ka rak chim cang kha. Pathian he kan i remnak cu zumnak thawngin a si. Zungzal nunnak kan hmuh cu zumnak thawngin a si. Khamnak kan co cu zumnak thawngin a si. Baibal ca Genesis in Biathlam tiangah Pathian le minung kan i pehtlaihnak cu zumnak in a si. Satan hlenthawinak ruangah Pathian bia nakin Satan bia kan ngaih i kan zulh deuh ruangah Pathian le minung cu ral ah kan i cang. Sihmanhsehlaw atu cu Pathian Fapa Jesuh Khrih nih Pathian le minung karah remdaihnak a kan serpiaknak thawngin fa sinak a kan coter ṭhan. Pathian he a kan remter ṭhan cang. Pathian nih a sermi misual minung miding ah a kan cohlan cu zumnak thawngin a si. Thil ṭha kan tuah ruangah a si lo. Zumnak kong he pehtlai in unau pahnih hna, Kain le Abel raithawinak kongah zoh ṭhan tuah hna usih. Kain nih a lo rawl theitlai in Pathian sinah rai a thawi. Abel nih saṭil a zuatmi tuufa in rai a thawi. Raithawi ti cu Pathian an biak, an pekchanh tinak a si ko. Pathian nih cu unau hna pahnih hna i an raithawinak cu an raithawimi thilri cungah a zoh lo, an tuahsermi cung zongah a zoh lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a zohmi cu an lungthin le an zumhnak tu kha a zoh. Kain nih cun Pathian sinah a phunglam sawhsawh men in a pekchanh. Abel tu nih cun Pathian cu zumhnak le dawtnak in a pekchanh. Cucaah Hebru dal 11 cang 4 ah Pathian nih Abel cu a zumhnak thawngin miding ah a cohlan i cucu Pathian nih a laksawng a cohlanpiaknak ah khan a lang. Cun a thih hnu zongah zumhnak cu bia a chim ṭhiamṭhiam rih ko, a ti. Cun Hebru dal 11 cang 6nak zongah ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo, a ti. Pathian he kan i pehtlaihnak hrampi cu zumhnak a si. A hram in a dong tiang zumhnak a si. Nifa kan nunnak ah Pathian cu fek tein i tlaih peng ko usih. Kan zumh lai, kan i bochan lai, kan i hngetchanh lai. Amah Pathian sin zongin ruahchannak nganpi ngei hram ko usih. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh.